What's up guys, kali ini saya akan share sound effect Metal Slice. Ya, mungkin teman-teman penasaran seperti apa sih suara dari Metal Slice ini. Suaranya tuh kurang lebih seperti suara pedang samurai, seperti swing, sung, sang, sung, itulah kira-kira ya. Oke, mari kita dengarkan saja. Nah, seperti itu dia, suara pedang bukan? Ini Oke, sound ini sangat cocok bagi teman-teman yang mungkin sedang membuat film dimana adegannya itu seperti mungkin bertempur ya, seseorang yang sedang mencabut pedang. Ini cocok sekali diberi sound effect Metal Slice. Oke. Oke, teman-teman. Oke, teman-teman bisa memilihnya sendiri. Namun sebelumnya teman-teman harus dengar dulu dong. Oke. Sampai berjumpa di video saya selanjutnya. See you next time.